olmasını bekliyorum. Evet, başlıyoruz. Bir el atacağım. Ondan sonra ne yapacağım bilmiyorum. Evet, giriyoruz. Gidiyoruz. Yanlışlıkla elim çarpıyordu az kalsın. Kenara alayım, elim çarpmaz. Bak, elim çarpıyordu. Birazcık oynayak, tamam. Tabii oynayacağız zaten, oynamak olmuyor. Burada Doğak. Umarım ölmem. Çünkü oyuna daha yeni başladım şimdi. Partner olmaya çalışıyorum, haberiniz olsun. Beni yer baktı. Normalde onlar bizi yiyebiliyor mu bu sefer? Hastayım. Hayır, öleceğim. Ölmeliyim. Can dıgım. Git. Artı 4 geliyor en azından. Hayır. Evzozila düştü, hastayım. Ne yapacağım? Anam arkada. Ben neden onun yanına gittim ki? Neyse. Başka diyecek bir şey bulamıyorum.